My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. It's here. It's here. We're watching Between Us, episode 1. It's here. It's here. Broccoli Nation. Broccoli Nation. That's how my... When I tried to explain why I was so excited to my partner, he was like, okay, so you waited 2.5 years for a series about a broccoli. That's how we explained it to the kids here at home. Yep. It's about a broccoli, people. It's about a broccoli. No, it's about Win and Team. But, okay, let's get the kind of information out first, and then we get into the fun parts. So, on YouTube, we got official guidelines. 1, 60% of the episode. More and we get blocked. If we evaluate, and we might get copy strikes. 2, no NC scenes. So no, on YouTube in the reaction. So don't come after me. It's not even, YouTube guidelines. YouTube have guidelines for sexual content. So there are already guidelines for this. But this also stated in the official reaction. You can't censor them. They're not allowed in the reaction. That's what was stated very clearly. No NC scenes. Not censored, not at all. They're not allowed in there. I know a few reactors will probably just put up some kind of on the blackout and still have the sound. But as I read it, they were very clear that it's not allowed to have any of the NC scene, not the sound, not anything in the reaction. So I'm going with that because they very clearly stated that. And YouTube also state that in their own guidelines about sexual content. So those will not be here. Now you know. If you are on YouTube, you are more than welcome to join us on Patreon. The link will always be in the description down below. We have very fun over there. You have full unedited reactions. You got preview on reaction that is coming to YouTube in edited forms. You got Patreon exclusive series. I think we're up to around 60 series or something on Patreon right now that you can watch, that we've been watching over there. So yeah, you are very welcome to join us over there. And as I said, the link will be down below, and there you will have my full unedited reaction with all the goodies in it. There you go. Okay, now more to the fun parts. 2.5 years. 2.5 years. We waited for this. I hope by now most of you know that this is the parallel story to Until We Meet Again. It's not a second season. It's not, it's the parallel story. So we're going back to the first day of university. But this time we're gonna follow Win and Team, which means we're gonna have seen new characters that we didn't see in Until we Meet Again, because Win and Team have other families. They have other friends outside this little group of friends that we followed in Until We Meet Again. Some of the characters that we saw in Until We Meet Again will not be in this series because they will not be relevant to these people. So yeah. It's a parallel story. So it's gonna start on the first day of university, probably. Or we might get something that explains this in the beginning, that this is a parallel story. So we might start at the end and then with flashbacks. I don't know how they're gonna do it to make us understand. But if they don't do anything to tell us this, I tell you now. You probably already watched the episode, hopefully. So you probably already know this, but to be clear here,
Because I know few of you actually watch reactions and get more information, because as a reactor, I'm always soaking up every news I can find about things that I want to react to, and I try to figure out who's behind it and what is, all of it. So yeah, this is a story about Win and Team, two boys in university that are in the swim team, and they're gonna fall in love. They have friends, they have family, they have trouble, and we're gonna find out all of it in glorious 12 episodes, unfortunately. I think it was. I wanted more. I wanted a lot more. Until We Meet Again was 17 episodes. Give me 17 episodes. Studio Wabi Sabi, give me more. But yeah. And from my understanding, they are pretty much done filming. I think they might have some small scenes here and there to film, but they're done filming all the episodes, and they're in editing and stuff like that. So they're not gonna add stuff now. They're not gonna change anything. The story's done. And yeah. But yeah, as I said, Until We Meet Again premiered 2 years ago, I think. Is it? Or 3 years ago? 2019. Yeah, so almost 2019 in November. So almost 3 years ago. And ended in, 2020. Around that whole thing that happened, which was why we had to wait for this so long. So yeah. In that series, these two boys got 90 minutes. 90 minutes of alone story time. That's what we got. But that was enough to make us all go cray, I think. And here we are. Here we are. And I don't know what else to say, so I'm just gonna dive right in. I don't know. I'm so excited. I don't think I've been so excited for a series in a very long time, but I really am. So let's dive in and see where this is gonna take us. I will talk to you afterwards. And if you didn't know, there is half a book to this story, if I remember correctly. Because the book was never finished, from my understanding. She wrote the screenplay for this series instead. And yes, I have read that book, or what was translated of it at least. And yes, I've seen the small extra things with these two. That is not canon, but the red backpack. The red backpack. Win เร็วดีวะเร่งจังวะเฮียตื่นยังจะสายแล้วเอ้ยอะไรมีอะไรเฮียเพิ่งตื่นเหรอเฮ้ยเฮียต้องไปส่งผมที่โรงเรียนเนี่ยก็บอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วมึงไม่ให้วินไปส่งวะก็เปิดเทอมแล้วย้ายอยู่หอแต่เมื่อวานแล้วคราวหลังจะไม่คุยกับเฮียตอนเฮียเล่นเกมแล้วแม่งไม่รู้เรื่องแปรงฟัน3 นาทีไปรอที่รถไป So these are Win's brothers.
ฮียวินบ่อยเลยว่ายน้ำเนี่ยพอมาหาดเราก็มาแช่น้ำให้ดูเลยถ้าเป็นคนมาสมัครตรงไหนเนี่ยแช่เต็มหมดแล้วไม่ใช่หรอยังไม่เห็นเลยเหลือนู้นเต็มแล้วนี่ เดี๋ยววะดูดิหมดเต็มเลยมันมีมันขอโทษครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนี่อยู่ปี 1แล้วเหรอใช่ครับเฮ้ยเราปี 1เหมือนกันโอ้นึกว่ารุ่นพี่อ่ะมาสมัครชมรมว่ายน้ำเหรอแล้วสมัครเสร็จยังอ่ะยังเลยอ่ะพวกเราเพิ่งจะมาถึงกันกำลังจะเดินไปสมัครเฮ้ยงั้นขอไปด้วยได้ปะเราชื่อทีมนะเป็นเด็กทุนว่ายน้ำอ่ะโอ้โหเด็กทุนว่ะเด็กทุนเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะเด็กทุนต้องมาสมัครชมรมเองด้วยเหรอนั่นดิก็เห็นเขาว่าอย่างนั้นน่ะไม่ได้มีอะไรต่างจากคนอื่นแล้วนี่ชื่ออะไรกันบ้างเหรอเรา A เรา B เรา C A B C โกหกวะเนี่ย ไม่ได้โกหกพวกเราชื่อแบบนี้จริงๆ A ชื่อ A B ชื่อบาร์บีส่วนเรา C S E A C ที่แปลว่าทะเลอ่ะลองออกเสียงตามก็ได้ S E A C โอ๊ยรีบไปเหอะมึงเดี๋ยวสายเร็วไปทีมได้ยังไงมาเข้าแก๊งเราเลยเปล่าพี่มีเพื่อนยังมึงกูจะตาย They're living in the same door ฮัลโหลพี่ครับพี่รอได้ครับแม่งเอ้ยแค่นี้ก็รอไม่ได้ I don't think he heard you though ไม่อยากอยู่บ้านกับเฮียว่านแล้วดิเฮียอยู่เหมือนไม่ได้อยู่มันแม่งเล่นแต่เกมนี่เรียกเฮียว่าแม่งได้ไงแล้วเมื่อเช้าไปเรียนทันไหมไม่ทันอะแต่ดีนะสายครั้งแรกเลยแค่โดนเตือนเฮียขอไปนอนหอด้วยดิเหงาอ่ะวะน่าเดี๋ยววันศุกร์นี้เฮียกลับบ้านจริงปะสัญญานะเฮียสัญญามึงมีตาปะเนี่ยเฮ้ยเฮียเล่นเกมเสียงเบาๆเลยดิไอเชียตุนเปิดประตูเจ้ยโทษที่มันขาดจังหวะมึงว่างปะพอดีชมรมกูขาดคนอะจะให้มึงมาช่วยหน่อยนี่รองประธานชมรมต้องมาเชิญกูด้วยตัวเองเลยเนี่ยมึงตอบไม่ตรงคำถามถ้าไม่ว่างกูจะได้หาคนอื่นมาแทนในมหาลัยเนี้ยมึงจะหาใครที่วางกลยุทธ์เก่งได้เท่ากูอีกวะมาลืนกูแค่คัดตัวกูแค่อยากให้มึงมาช่วยเป่านกหวีดแค่นั้นแหละไม่ต้องรบกวนสมองมึงหรอกใช้มึงมาขอความช่วยเหลือกูแต่มึงมาด่ากูเนี่ยนะมาลืนไม่ไปไม่เป็นไรแต่เข้าค่ายมึงต้องไปมึงก็มารับกูดิเรื่องดิมอไซค์กูไม่ได้ใครสอนมั่วซั่วเว้ยกูเลยอยากรู้จริงๆว่าใครหน้าไหนมันจะได้ซ้อนมอไซค์มึงวะกูมาแค่นี้แหละเชิญมึงทำเรื่องที่ค้างคาต่อให้เสร็จเถอะ Normally you don't let anybody on that bike right พรุ่งนี้ทีมคัดตัวนี่กี่โมงอะหลังเลิกเรียนใช่ปะ
He's not sleeping. เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ไอ้ทีม ทีม ฮะ เป็นไรปะเนี่ย ไม่สบายหรือเปล่า ไม่ได้เป็นไรอ่ะเพราะแต่เมื่อกี้พูดอะไรนะ เราถามว่าพรุ่งนี้คัดตัวกี่โมง 4 โมงเย็นอ่ะ วิเลิกเรียนพอดีพามจ๋าเราไปด้วยกันนะ เราไปให้กำลังใจทีมกัน นะ จะไปให้กำลังใจทีมหรือว่าจะไปทำอะไรกันแน่ ไปให้กำลังใจทีมจริงๆ แต่ว่าที่เหลือเป็นผลพลอยได้ ก็ขอกลับก่อนนะ Mm-hmm. อ้าว แล้วไม่ไปกินข้าวด้วยกันก่อนเนาะ นัดไว้อ่ะ ลืมเหรอ อ๋อวันนี้ปวดหัวนิดหน่อยอ่ะอยากกลับไปนอนพักอ่ะ ไปดีๆนะ ถึงห้องแล้วทักมาบอกในกลุ่มด้วยนะ ไปแล้วเจอกัน Take your mark. Is that what he sees every time he competes? No wonder he can't sleep. We never got that story in Until We Meet Again. It's the story we're gonna get here. We all only knew that he can't sleep. And it's because something happened in his childhood. Mm-hmm.คัดตัวเสร็จทันทีได้นอนเต็มอิ่มแล้วโอ้ย แล้วทำไมก่อนคัดตัวไม่นอนอ่ะ เครียดเหรอ มีหน้าล่ะ ช่วงก่อนน่ะ เราถึงเห็นทีมสีหน้าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลย ก็นิดนึงอ่ะ ช่วงก่อนแข่งเราเป็นแบบนี้ทุกที คิดแล้ว แต่ทีมก็ทำได้ดีจะตาย เข้าเส้นชัยก็ได้อันดับ 1 จริงด้วย ทีมไม่เห็นต้องกดดันตัวเองเลย อืม ขับป๋าขับหมา ทีม อาทิตย์หน้าเรามีไปเข้าค่ายกับทางชมรมนะ เห็นรุ่นพี่บอกว่าเป็นค่ายเกี่ยวกับกระชับมิตรอะไรสักอย่างนี่แหละ อ๋อ ค่ายของชมรมว่ายน้ แล้วทำไมพามรู้อ่ะ Because he's been stalking นี่แอบไปคุยกับใครมาปะ Dean. เนี่ยอันนี้ ำไปคุยกับใคร ทั้งชมรมเรารู้จักแต่ทีมคนเดียว ก็พี่ดีนไง พี่ดีนคนที่เราเคยชี้ให้ดูอ่ะ แล้วเราจะไปคุยกับพี่ดีได้ยังไงเรามะนาว ชมรมว่ายน้ำเนี่ยเขาให้ชมรมเราทำอาหารว่างให้ต่างหาก ไม่ได้ไปคุยกับใครซะหน่อย อีกอย่างนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราก็ต้องไปเตรียมซื้อของทำขนมแล้วเนี่ย Mm-hmm. นี่เราจะได้กินขนมฝีมือพามีแล้วเนี่ย แค่คิดก็หิวแล้วอ่ะ ถ้าหิวก็กินข้าวตรงหน้าไปค่ะ ตั้งไว้จนแมลงวันมาไข่จนบินแล้วกลับมาไข่ใหม่อีกรอบไหมเนี่ยมัวแต่พูด ขับหมา กินไหม กินดีหิวเนี่ย Oh my god! We're getting this as well? I don't give me this! พี่รักอินนะ ไอ้ดิน ไปตายหายไหนวะ
แบกน้ำคนเดียวไม่ไหวเว้ย ทำอะไรอยู่วะ This makes me want to go back and watch episode 1, 2, and 3 of Until We Meet Again. พาม Just to put in this scene in context. พามเป็นอะไรอ่ะร้องไห้ทำไม ก็ไม่รู้ว่าที ใครทำอะไรพาม บอกเรามา เราไม่รู้ว่าที เราไม่รู้จริงๆอะ ไม่เป็นไรนะพาม ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเจอพี่ดีนอะแล้วอยู่ดีๆเราก็ร้องไห้อะเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรพี่ ค่อยๆคิดนะพาม ไม่รู้ว่าไม่เป็นไรพาม ค่อยๆคิดนะพาม ดีมาก ยิ้ม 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 เดี๋ยวนี้เลี้ยงข้าว1 มื้อโอเคไหม แต่พามมีอะไรอ่ะพามต้องบอกเอานะเข้าใจ ขอบใจมากนะทีม เฮ้ยเอ็มมันไม่เกี่ยวอาจจะไม่เกี่ยวเลยด้วยเลยเฮ้ยไม่เจอ I wasn't even involved. No, but you laughed, so. Guilty by omission or something. No, it's not. เฮ้ยไอ้ที่มันหินบ้าน Mhm. เกิดอะไรขึ้นอ่ะ He got nicked on something. เดี๋ยวพวกมึงเข้าไปขอกล่องพยาบาลข้างในมา เดี๋ยวนี้กูดูเอง Mm. ครับ ไปดิไปทำไมไปดิ เฮ้ยพี่ ไม่เป็นไรครับ เท้าผมสกปรกอ่ะ อยู่นิ่ง โอ้ย But yeah, someone has to clean it. And he's kind of responsible for you. อยู่นิ่ง Mhm. ถ้าพรุ่งนี้มึงเดินไม่ได้ ก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่หยุดฝึกนะเว้ย แผลเล็กนิดเดียว เดี๋ยวอีก10 นาทีผมก็วิ่งรอบรีสอร์ทได้แล้วครับ แผลเล็กนิดเดียวเอง งั้นก็ดูกันเองแล้วกัน พี่วินครับ ขอบคุณนะครับ
He said thank you. ตอนแรกคิดว่ามันไม่อยากให้เสือกแต่นานๆเข้า ถึงรู้ว่าจริง ๆ แล้ว มันก็ไม่รู้ตัวเองทำอะไรอยู่อะ Mm-hmm. But he knows now. Well, he doesn't know, no, but he's getting a picture. It's getting a bit clearer. How long did you stay there and just กูมาทำอะไร stayed? ตรงนี้วะ Well, I know it probably gets dark pretty fast, Mừng. but มึงเคยทำของหายปะวะ อะไรนะ มึงเคยทำของหาย ของสำคัญที่หายไป แล้วจู่ๆวันหนึ่งมึงก็เจอ mm-hmm. กูไม่เคยทำของหายวะไม่ดิ ถึงหาย กูก็ไม่ได้ใส่ใจอะเพราะกูไม่เคยมีของสำคัญ ตอนนี้กูรู้สึกเหมือน เจอแล้ว ที่มึงคอยมองหายตลอดแหละ Mm-hmm. มึงรู้เหรอ กูรู้จักมึงมาตั้งกี่ปีไอ้ดีน มึงคอยมองหายอยู่ตลอดถึงกูจะไม่รู้ว่ามึงมองหาอะไรก็เถอะ He was a person. เจอแล้วก็ดีใจด้วยนะเว้ย แล้วมึงอะ ก็อย่างที่กูบอก กูไม่เคยมีของสำคัญหรอก กูว่ามึงไม่อนุญาตให้อะไรสำคัญต่อชีวิตมึงเลยมากกว่า Mm-hmm. คงเป็นแบบนั้นละมั้ง You always put everybody else before your own ต่อจาก needs. ว่าน Mm-hmm. แล้วก็ต้องยกทุกอย่าง ต่อให้ไอ้วิว You're the middle เพ child. ราะงั้น You had to be the bridge. มันไม่เคยมีอะไรเป็นของกูตั้งแต่แรก Mm-hmm. ไอ้วิน แล้วก็ไม่เคยมีอะไร ที่จะอยู่กับกูตลอดไป มึงจะใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดไปไม่ได้หรอกนะเว้ย แล้ววะ วันหนึ่งมึงเจอเขา มึงจะทำทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้เสียเขาไป ปะเข้าไงเหอะ งานจะเริ่มแล้ว ยังอ่ะ มึงเข้าไปก่อนเลย เดี๋ยวกูต้องทำรายงานส่งอาจารย์เขาอีกอ่ะ มึงกลับห้องไปก่อนละกัน เดี๋ยวตรงนี้กูกับพี่พึกดูเอง มันกูก็ฝากมึงด้วยแล้วกันแล้วจะเสียงดังนะเดี๋ยวมึงโดน ไปชนพี่ ขอนี่ดิ I thought alcohol was forbidden. เอ้าไปไหนมา กูไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามา ยกตะแกรงเนี่ยเว้น สายครับนี่เอาชิ้นนี้ไป กูมีของเด็ด พวกมึง อยากดูอะไรปะ ดูอะไรวะ ตามมา เดี๋ยว
เลิกกลางเร็ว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 มา มึงทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก พี่วิน กูเอง แล้วนี่มึงทำอะไรอยู่ เดี๋ยวแผลก็เปียกหมดหรอก นี่มึงโดนของเด็ดของไอซีเล่นงานเหรอ อือฮึ ตัวมึงร้อน หน้ามึงแดง แล้วมึงก็หายใจแรงมากด้วย Win be nice to him อย่าเพิ่งโดนตัว ไปจัดการตัวเองซะ แต่ถ้าไม่ไหว ตามมา Are you going with him ที่ห้องกู I know but because I read the book or what was the start half the book Yep, he followed. มื่อกี้มึงดื่มไปกี่แก้ว 3 ครับ แล้วตอนนี้มึงเมาหรือเปล่า This is checking. ไม่ครับ มึงแน่ใจใช่ไหม งั้นมึงตอบคำถามกูมา มึงมีแฟนหรือยัง พี่เล่นอะไรอะ He has a few ground rules. No drunk people and yeah. แล้วคนที่ไม่มีสติ Mm-hmm. มึงตอบคำถามกู มึงมีแฟนหรือยัง ไม่มีครับ ตอนนี้มึงอยู่ที่ไหน ห้องพี่วินครับ ข้อสุดท้าย My God, detention. คนตรงหน้ามึงตอนนี้ คือใคร
พี่วินครับ Consent is sexy as hell, people. Okay, so that was Between Us episode 1. It is everything. It was so good. I was a little bit afraid. I mean, I trust them. I trust this director. I trust Studio Wabi Sabi. I trust the actors. But you never know. Season 2, even if this isn't an official season 2, because it's, you know, a parallel story, usually are like so. But I think this is saved by the fact that it's a parallel story. We're not getting, you know, yeah. It's kind of that what makes it still great, hopefully. Because it was everything. Like, I got emotional over Dean and Parma again. Why would they do that to me? I know exactly why. Because if there is any new BL fans here that might start with this in never heard of Until We Meet Again, don't know what it is, and just click on this on YouTube or whatever, that little scene will make them intrigued and be like, what is this all about? And maybe they will Google and they will find out about Until We Meet Again. So I know exactly why, but it made me super emotional. And I mean, I just watched Until We Meet Again for like the 150th time. I know that scene by heart. But it's still got, yeah, the new version was just as good as the old version. But that's not here or there, because win team. And as I said, I read the book. I watched this Until We Meet Again. This will not be a spoiler-free reaction. No. This will... I don't know everything. I am not Kay on Twitter. If you know who Kay is on Twitter, you know she's the... They. I don't know. They are the biggest Until We Meet Again, and especially Win Team fan there is. So, yeah. I'm not them, but I'm pretty close. So, this will not be spoiler-free reactions. I am sorry. I read the book. I read the Twitters. I have done my research. I have watched the small little things that are not canon, but are, you know, Win and Team doing cute stuff to the Swedish national anthem, which is always very confusing when you are Swede. Especially when they're super cute and you're like, that's my national anthem. Should I sing? Should I stand up? Or should I go, oh, that's so cute? So I'm happy that didn't make it in this series. Thank you, Studio Wabi Sabi. I know it's royalty free and it probably sounds very cool. If you don't know, it's the Swedish national anthem. I don't know. But yeah. So, yeah, this is how they started. I got so curious about Win and Team in Until We Meet Again that I had to look up the book. And I read Red Thread and I read Hemp Thread. Yeah, I think that's what it's called, Hemp Thread. But from my understanding, I'm not sure if this is correct in Thailand, but the English kind of version, non-commercial translation that you can find on this book, it's not even half done. Like, it's, I think, 10 chapters or something, and then a few tweets, random little tweets that people have collected and translated and put in, like, in the book. So it's just small scenes, more or less, very scattered. So we never got the full picture.
we know a few bits and pieces and we can put them together, and there has been a lot of theories over the years, and some of them seem to be true, but they were theories. But there has been like, we had discussions, we had discussion groups. I had discussion groups with people that are crazy fans like me. So seeing it, getting some of it confirmed, really confirmed, and not just, yes, that fan theory might be correct from the author, is it is everything. And yeah, Win is the middle child. He is the bridge between his younger and his oldest brother. He is, as I said to Dean there, he never really holds on to anything, because all the things he gets is from his big brother, and then he has to give them to his younger brother. The only thing he really holds on to is his bike, because he bought that with his own money, I think. And that is why his friends are not allowed to go on it. And this is an important thing later on. Spoiler. And yeah, I don't know. I am just such a huge fan that I will not be able. Sometimes I have read the book and I am very careful not to, you know, I might say that in the afterwards, I might say that, yeah, this is a little bit different. But if you want to know how, go and read the book, because I want them to support the author. But this, I am such, you know, and I know there is no official English translation of this book. I don't think it's finished yet. And if it one day gets an official translation that I can buy, both of the Red Thread and this, I will buy it, because I want to support this author. Like, so yeah, but these will not be super spoiler free. Just if that wasn't clear, here is your disclaimer for the upcoming weeks. Now, as I said, I don't know everything. There will be a lot of surprises, but there will be a lot of times where I go, oh, that, I want to see, oh, so that connects to this in Until We Meet Again. So my suggestion is, if you're going to follow my reactions and you haven't watched Until We Meet Again, go on Studio Wabi Sabi's YouTube and watch it. They have just done a live thing, and I think all of the episodes are up there again. I think they've been up. I know they've been up in a playlist for forever, because, as I said, I watched it 150 times. It's free. It doesn't cost you a thing. There is no uncut version or anything, because that was before people did all of that shenanigans. So it's free on YouTube. Go and watch it. Then come back and continue my reactions. You will thank me, I promise. And if you have watched it, if you are a Cray Cray fan like me, have watched it, read all the books, follow the author on Twitter, do all the things, you know, we will be best friends. We will be best friends. Leave your crazy theories in the comments, and yeah. This is one where you don't have to worry about spoilers, because I probably know all about them. Otherwise, I will usually say, don't spoil me. I haven't read the book. I haven't done this. This is the one time you get the exception. So go, people, go. I know you've been waiting. I know. But yeah, I adored it. It was everything I've been waiting. I am so happy, so relieved. I could cry. I could sit here for hours, but I actually want to go on Twitter and talk to some of you guys, and then I will edit this and try to get it up on YouTube as fast as possible. So yeah, I will go and do that. Talk to you next time. Bye.